Sorap itu. Sorap. Oke, untuk di video yang pertama nggak terlalu lengkap gitu karena untuk sekedar mengeksplor saja sebentar sekali. Nah, ini sudah yang fullnya nih. Soalnya semoga hati-hati paku deh. Jangan gitu. Oke, kita coba cek dulu daerah sini. Kita coba explore dulu apa yang bisa didapat. Untuk daerah kita agak susah kasih lokasinya deh karena takutnya nanti banyak orang yang coba masuk. Nanti kita mau cek dulu ininya pintunya apakah terkunci atau tidak. Nggak tahu sih kalau kita lihat sesuatu di kamera. Kita coba lihat dulu. Dulu dondok. Aman ya? Aman bosku. Bisa mungkin bantu dulu buka jendelanya. Oh, diram kiri. Oh, ini. Kita coba explore lewat ruang IGD-nya. Oke. Kayaknya lumayan juga. Bisa masuk dalam kah? Scaffold ini. Untuk di durasi yang diberitahu di durasi video yang pertama, yang daily pertama, yang durasi ke-49 dia lokasinya di sini, cuma ini kan kita ngambilnya dari arah depan rumah. Kita coba cek dulu ini attention. Aduh, kayak orang jalan yang gila loh. Bantuan. Woi, serius kok malam Jumat ini sob. Kita coba explore lagi. Ini kita tepat berada di depan ruang IGD. UGD dik. Coba kita buka pintunya. Oh, terkunci. Pintunya terkunci guys. Guys, pintunya terkunci guys. Secara kan yang kita tahu itu yang namanya rumah sakit ya. Ternyata ini rumah sakitnya dikunci total. Jadi untuk akses masuk ke dalamnya itu sebenarnya kayaknya agak susah. Masa bau warteg? Coba lihat di dalam. Tapi kalau dilihat ini rumah sakitnya kayak masih baru sekali deh. Kalau alasan kenapa ditutupnya kita kurang tahu sih. Agak panas saya rasa di sini, leher kok agak panas hawanya deh. Kalau di sana di daerah sini lokasinya dia agak dekat dengan kota ya. Jadi untuk suara kendaraan itu masih seperti kedengaran keras juga karena ini kita coba cek dulu. Oh, ini transparan pintunya guys.
Apotik. Ini mau? Kita ada agak nggak terlalu kelihatan sih. Kui. Oh. Ini kita ada di bagian belakang dari rumah sakitnya. Banyak pohon bambu gitu. Wih. Sorap itu. Ayo. Santai Pak. Gua di depan gua. Ayo. Ya, ini kita lokasi ada di belakang dari rumah sakitnya. Mari. Lalu pohon bambu yang belakang. Ini kau di sini kawan. Ya, Tuh lihat. ada sih. Pastinya ada beberapa pelajar Ini gua gila. Ya. di bawah. Masih terdengar tadinya ya pohon bambu. Tuh guys. Ayo, balik. Tidak. Sudah. Malam juga. Ingat hari apa ini besok 17 Agustus woy. Besok 17 nih. Ayo pergi lihat. Bukan di mana kan? Kasih bawa ke kamera HP. Oke tuh. Oke, demikian nih. Ini dia view rumah sakit dia. Gedungnya toh, ini gedungnya. Ini gedung apa? Apa? Ayo sini Pak Rizka. Kita coba cek dulu di area sini. Kali aja ada yang duduk. Oke, aman ya. Alat di dalam masih lengkap ya. Punya terkunci ya. Alat di dalam masih lengkap. Ini namanya kalau lokasinya TET. Yuk, kita pulang yuk. Tadi dengar suara cewek lagi batuk. Iya, guys. Batuk. Ini sakitnya guys. Oke, jadi explore-nya cukup untuk daily horror kedua. Ini yang versi lengkapnya ya, yang kita posting yang pertama itu masih bisa dibilang kayak macam promosi gitu. Nah, untuk video yang kedua ini kita sudah coba explore, tapi kita coba cek di pintunya kayaknya terkunci semua. Kita nggak mungkin mau ini ya masuk, nggak mungkin mau masakin pintu karena kita kan pendatang di sini. Kita harus ada sopan santun untuk adat istiadat setempat juga. Oke, sekian, thank you untuk
untuk mungkin teman-teman kalau ada saran atau tempat-tempat yang kalian tahu di daerah khususnya Makassar ya, nanti kita coba explore. Kita minta bantuan untuk kasih kita pengetahuan sedikit, dan jangan lupa di subscribe di channel kita. Siap?